Yapharo. Tinini Chakreng Coordination Society bylaw rijak Muitu Panda, specially chini dophani belai khe nangkuknai athukri hai chwngsai tongnairok borok tini kwrwikha. Borokni muituni bagwi songchajak o pandani achukphang tai phai manjak phainai tini o panda o narwai okra, narwai motom, tai bebak narwai wngwi phai manjak phainai ang khoroksa khoroksani bumung khe khuliya, jora khe komni bagwi jotono no khuluma tei hamjakma yapharo. Abono karibo specially ang hambai ma rio Chakreng Coordination Society ni adong songno, specially society ni president, secretary tei bebak adong song. Omo hai nangkukmani tei kwthar salo ano ringwi tubuwi kok thaisa thai sanani sep rimani bagwi. Taboni logi teibo hambai ma rio tinini o muitu sal. Romwi nakha khe belai kha khamnai mani bo sal. Hai khe ba aboni logi tongthokmani bo kaisa tongo. Omo hai panda o phai manjak phainai o amchaini okra chakra, cherai khonai bebak nono hai phlai hambai. Oro nukha khorok dok chwngno yakarwi thangnai borok kwrwikha, borok ayang masingo thang paibaikha. Baksa ba ani se okra, baksa ba ani se kusu se. Agi nana chuchusongni khugo khnamani tongo. Swkang phainai ulo thango, ulo phainai swkang phano thango. O kokthaino rwgwi Langmani Hadok cinema o bo rwchapmung kaisa tongo. A rwchapmungno thwiphuru rogo kwbangma jagao tamma rok khnao. Kubui kubui no belai khe nabo nango. Saimanya buphuru sabo tamung thang. Ang tini tongo, khwnano kwrwi phano wng thangmano. Ani se kusuk, onek kusuk bo tini kwrwi wng thangkha. Phiya ani sai okra rok tabukbo tongkha, amtwibo tongo. O swngcharo chwng achai phaikha salsa thwinani nangnai. Tamo khe ul swkango aswk se phelai. Boni bagwi tinini o thwinairokni muituni salo puila hwnkhe to bwkhano khamo, phiyaba khao tongthokmani bo mano. Tangwi hwnmale mayani jalo kwrwngjak chini dophani borok, chini gusti sandairok. Aswk khe maya chwng aswk laite sakhe pogwi maya. Jeswk phano balugwi thangthun, bono chwng muitu ma khaio. A muitu khaimani bisingo se tini omo hai jak jomok khlaiwi aswk khe kwthar borom rwlaimani ba tinini o sal kisa juda hwno ma tongo. Khorok dok chwng bai kwrwi kha, oborokni bisingo khorok tamno ang kaham khe sino. Tei khorok tamno hwnkhe ang aswk kaham khe sini chukya, bumung le abar khnajak. Boni bisingo chini khorok sini, khorok sini nakardi, khorok dok hai ma tongkha. Hwnkhe khorok tam kaham khe sinijak, khorok bwrwino khe aswk sini thaya. Chini da Onil. Bono ang kaham khe sino. Siniman simiya, belai doro nangkukmani samungno twiwi salsa bini nogo ma thangkha. Takhuk Binoy Debbarma bai. Specially a jorao tring no twi belai khe kok banglai tonglaimani jora. Hakhe a tring ni ukologo tamo tamo dolil tong, abono naitugna thang tini chwng saimankha chini da Anil bini yago tongo. Haini bagwi chwng samung nangkukman swk khaino alada samung yakarwi chwng khabrum phailaikha. Phaiwi bini nok ang tabuk muitu tongo. Kumari Madhuti Rupasri School ni ukologo. Abo hwnkhe Poddobil. Omo to baijal. Abo tei pokliya ang. Chwngno nukhaino bo tai bwthakliya. Loge loge no bini je japa khuturuk tongmani, bini file tongmani kariwi chwngno phunukha. Jagani dolil rogo je tring swijak tongmarok, tai school ni certificate rogo tring hinwi swijak tongmani rok ekdom kaham khlai chwng manwi thangkha. Boni bagwi ang bono pokya. Haini bagwi bono ang tabukbo khulumung yapharu. Bo jekheno phano tongthun, bono Ishwar twi dului tongthotok khaino bono tongthun. Bini uldrop ni hwnkhe no teibo kaham khe ani sinijak simiya, bahan bwthwi chwrwi se thansa hai ma tongo ani takhuk Brojo Kishore. Bo bai hwnkhe thumnuk eba drama khainani thangtani chwng belai khlaiwi gwdal laijak. Chudamo simiya. Ani life ni poila ang ani swijak, ani direction, sei langmani haduk o cinema o bo kaisa kaham role khailangkha. Bini a kisisa jora o bo obhinoi khaimani phano abo belai khe borokni bwkhao rigwi rikha. Abo tai pok khlai maliya chwng bono. Ang to mayano. Bono karwibo, bono twiwi kwbangma natok khlaikha ani nijini swijak ani direction o. Romdi Kuchuk Kherengbar. Kuchuk Kherengbar je thumnuk, abo ulo National One Act Play Competition o. Na, abo ya, abo hwnkhe Chethong se. Kuchuk Kherengbar hwnkhe Inter Office Drama Competition. Sara rajyoni 22 ta team batainai ni bisingo chwng ekta no Kokborok ADC Recreation Club ni wngwi ani no swijak, ani no direction o a natok ma khaimani. O natogo bono kaisa role rwmani tongo. Chokdiri ni role. Aswk khlai bo jibonto obhinoi khlaio. Hiralal Sen Gupta hwnwi Prachya Bharati School ni master khoroksa. Bo khoroksa natyakar, bo rwchapmung swikwrwng bo, tai swnai khainai bo hwnwi romjago. Bo ma saka, natok paimani yagulo bo khaburum phaiwi rom phaigra kha Brojono. Bhai, nini tinini obhinoino nugwi ang sak phang belai khe mwlang ma cha kha. Aswk khlai nwng jibonto obhinoi khlaikha, je kubui kubuino nwng a jorani a boyosni bura chokdirino wngkha. Ar nwng je thamchi tungmani nwsajwkno je jolijagwi thapra rwnani harmani, aphuruni je nini bumukhangni expression, bumukhango thwi kokwi chaksai thangkha bini. Angbo nukha. Aswk khlai bo jibonto obhinoi khlai mano. Bono jesa phano khlai. Tai waisa radio drama serial khaiphuru Chuchu Doni Dong hwnwi. A Chuchu Doni Dong ni abo wngkha protekta episode wise wngo, kwbangma episode khlaikha. Hwnkhe bono bo a jaga Chuchu Doni Dong ni role no bono rwjago. Bura ta sinai nungnai. Aro bo aswk khlai khe bini khorang, totrani khorang khna totok. Bo je kok samani abo bastobo mokolai nugwi ma thango. Aboni karwi tei kwbangma chwng natok khlaikha bo bai. Natok khainani thanglai tini bwswk je kosto man khlaikha. Abo bo bai ang hakhe mwkhang naisik khe ma mwnwi lai. Aswk khe bujilai paio se. Kaisa drama natok khainani thangtani, tamo wngkha je chini selected, chwng je agi chongmani je nayok hwnwi, bo kaisa mali ang thangkha. Hwnkhe bo tamo khlaikha, Brojo bai, nwng nayok mang sene, jehetu nini bo Tongkho bwla jora, bumkhang kwchang tongkho nwng, tei sajwui rikha khe teibo nwng a nailong sabo naithoknai. Oh, mano, mano bo hwnwi hwk khe mwnwi rwgrw. Tei mano nwng ta uanadi. Hwnkhe ba bini nogo aphuru ang puila phaio, hukuro, o Sengkari kamini kheto ainaro, kheto tei bakhubui thangwi bongni nok. Hwnkhe ba, o daru hin, dibu jorani mai tei kwlai sinta hino, dosai mano, ani loge aphuru dani haru. Hwnkhe ba bini nok ukul ayang tamjani kaisa bil hai tongo, hwnkhe ta twi pukri bo ya, abo ekta lake hai chikon tete, twi ranwi yasku jora twi. Hwnkhe ba aro hau thango hai tamo khaina sa, aro romnani hai ma mano bo hwnkhe mano. Boma hamana hai puthi se kotor kotor phat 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 kubur kubur khitar tongkha. Tongmani amo bini loge loge thangwi ma romkha. Aswk khai puthi tongo ah jaga o bini, sabcha rom bai se chwng motom kwbangma manwi phailai. Ba abo hai rok kwmai thango, kwmai thang phano o kok rok kwthang tongo chini thani. Bono o kok rokno muitu hwnkhe tabuk bo thiya kona hai ma tongo. Boni bagwi Ishwar ba Kaitor jekhane phano bono tlang tonwi thun, bono kaham kwrwng khaino tongthun, tothotok khaino tongthun, chwngno bo ta pokthun. Tei khoroksa hwnkhe chini takhuk Ojoy. Bo to chini se kusu. Khub kaham natok obhinoi khlaio, ebo natok rok bo swio. Bini natok Masing Raisoksa hwnwi bo je kaisa natok khlaiwi obhinoi khaimani. Excellent. Onekta competition, onekta festival o natok tlang thang Agartala. Jora jora o chwng abono judge rok bo ma khlaikha. Bini je obhinoi, kubui kubui no abo belai uanama singcha. Abo kaisa thwiyo se tongo. Joto borok manya. Aswk khe bo a jorani a choritrono bo phutiri mano. Ojoy, bo natok simi khaiya, ang khub sombhoboto jodi bul wngya tongkha khe, langmani hadugo bo bono kaisa role rikha hai ma tongo, ang thangya achuk achuk muitu khai mani. Ang swngnani hwnmani khe bono borok maliya, tobe nichoi tongo Ojoy. Hwnkhe ba bono bo ang tini jotoni bwskangno bini bagwi surinai. Ayok kwrwi bo tin sai swkang thwi thangkha. Chwngno se bo nai, chini kwthwi se bo phainani mwchangmani ba. Phiyaba chwng se bono nairwgwi ma rohor sio. Tini bini muituni salo chwng phai bini kokno ma sao. Kokrwi abo to thaising saka, swkang phainai ulo thango, ulo phainai swkang thango hwnmani. Abo saboni buphuru tamo swi rohor abo saimaini bagwi abo hai wnglai. Boni bagwi bono jekhane phano tonwi thun, bono bo kaham kwrwng khe tongthotok khe tongthun. Je bini khlai baiya bara rokno je phainai tabuk cherai rokno yaphar thun, phan rwthun. Bini wngwi teibo samung tangthun. Hukumuno teibo chwngsari tisathun. Tai rok hwnkhe siniya phano bumung khai kaham khai khnajak, nukjak hai se ma tongo, hai phano aswk sap sung maliya. Rombi Tara Mohan Debbarma, abo kaham khe bumung ang sai mano. Kintu ang physically kaham khe malaiyani bagwi aswk hachalo maliya. Tei khoroksa hwnkhe kai, ari, tei khoroksa tongkho Bimol. Bimol hwnkhe to bo bo haino chini sai onek kusu, onek phelaio chwng bo bai. Bo to tamo sanai, chwng Teri Natya Songstha jephuru je bisio Teri Night hwnwi songchao, aphuru puila natok wngo, a natok paikha hwnkhe orchestra wngo. Aphuru khe borok Chokhreng, Chongpreng Choir Group. Hw ko chini Jayanta song tongo. Jekhane chwng thango, arono o Chokhreng tongo. Natok puila painai, abono khe rwchapnai. Rwchapmung natogo bo aswkno bo obinoi kaham khlaio. Bini obinoi khaimani muituni mari hwnklai Swkal hwnwi kaisa natok ma khlaimani. Swkal jotoni slai kwbang number chwng monchosto khlaikha. Sara Tripura o 35 number chwng o natokno stage khlaikha. Ebong belai popular bo wngkha. O Swkal natok khaimani yagulo kwbangma jagani o Swkalno twiwi je kok banglaimani abo twrwk twrwk kuksaya hinwi maya, kuksa chugo bo thangya, Phiyaba onek chwng proof mankha, komiwi thangkha. Sudu komiya, khoroksa khoroknwini langma bo purno jibon manmani bo tongkha. Abo jolonto praman. Je chwng natok khaimani, tain din, tain din khano bono bwtharnani gupon khe huijak, date khaijak tongmani. Matro borok khoroktham. Kebo saimaya paran borok bo. Abo wngkha Omorpurni Tentwi kamio. O Jayanta aphuru naio. Bwswk khe borok bangkha, abo je nungnai bono saiman sinai. O tabuk tring nong je kha khe, jwng kha khe ja borok mano abo hayung aphuru. Swkal natok kha abo saiji maya. Ha bai khlai phai. A jaga tamo wngkha, je bwtharnai hinwi borok natokno naiphaio. Hwnkhe je bwtharjaknai hinwi chongjak a bwrwi, bobo naiphaio. Chwng ulo khobor mankha, o swkal chongjaknai, bo to saimaya bwtharjaknai date thik khaijak hinwi. Bo natokno nugwi lengwi thangkha. Lengwi bono bokhorok twi rwlai khe bamwi ma twlang lai simani kok. Hati barsani ulo ani office o phaiwi je bwtharna hinwi chong, khao chongnairok, borok soi sat jona phaiwi ang bai malai phaikha. Malaiwi hambai rwphaio. Puila achomsa habwi hambai rwphaima ang kebono siniya, kiri soro soro chwng thangkha tamo kaham da kha hamya. Ulo se sao je sir, norokni swkal natok chini Tentwi o phunukmani yagulo chini kamini bwrwima khoroksani langma ma rwkha, bo thwiliya, bono bwtharjakliya. Tamoni hwnmale o natokno nugwi kha hapsukha, bujisukha. Jara bwtharna hwnwi rok bujisukha, hakai o je swkal chongjaknai busugo bokhorok lengwi se bono bokhorok twi rwui se ma twlang thangsi. O jagao a natogo Bimol Chowdhury ni part no. Aswk khlai bo bini role hamkha, ang khe to gagra o sayungo. Aro aro thangkhe swraijaknani, khitarjaknani sara kunu yani khe. Hwnkhe o Chowdhury hwnkhe kai ano bunani hinwi latha bai yokhaknai. Bini bagwino ang riphirikjago. Sechok talka murku romoni bujagwi nok huk sok sai rwjago. O natogo bini je obinoy, sudu natok, moncho natok simiya, cinema bo khaikha. Cinema mane abo tamo Doordarshan ni commission program, TV ni program. Tabuk abo boi jotono demand tongo, kaham khe naijagwi tongo, ebong bini obinoy rok abo protekta natogo bo khub kaham no obinoy khaio. Radio natogo bo haino chwng aswk serial khlaio, prai 100, 150, 200 chwng natok serial, radio natok khlaio. A jagao chwng prai jagano Bimol no chwng twio, ebong bini khorang tabuk tongo. Boni bagwi ani takhuk Bimol, jedino thwio hwnwi khwnao, ang imang tongtwi ma tongkha. Hakhe ba borok no tongma chang, ekdom tarik a samung samung yakarwi direct gari ghoda tlang thangwi bini kwthwio thangwi bono ha hobwi kai phai. Phiya aboni pore bini samung jokhon wngo aphuru thangwi manjago. Aboni ulo bo taisa bini muituni hwnwi panda khaijak kha, bosa srado ma hai tei ko. Aro bo thang ma thangkha. Phiya aboni pore ni ulo hwnkhe tai aswk thang manliya. Boni bagwi belai khai tini ang bono khatang kha, kha yok kha. Tini bini muituni salni bagwi phaiwi bini kok ma saphaimani bagwi. Bono bo ang Isorni thani dewainai, surinai. Jekheno phano tongwi thon Bimol takhuk, nwng no kaham kwrwng khai nwng tongthotok khai tongdi. Nwng to tamo mwtai chai thangkha chwngno nuhurwi tongna. Jodi nuhurwi tongkha khe nwng chwngno bo phan rwdi. Chwng to tei bisi kwrwi kha. Tabuk generation phainai. Borokno nwng swnamwi tihadi. Chini Kokborokni hapharo, rwchapmungni haphar, teibo kuar wngthun, teibo kuchugo kathun. Tai baki tai tongnairok aswk kaham khe siniya phano bumung to kaham khe sai mano. Borokno bo ang soman baksa khlaino borom rwo. Tai jekhane tongo, borokno bo kaham khe tongnani wngthun. Ar boni pholani wngwi, boni wngwi bo chini dophao kaisa sokpaithun, boni tangbaiya samungno tangnani bagwi borok rohorthun, borok phan rwthun. Tai log rwliya, ang aswk jora saino tini o muitu pandani kok samungno mwthagwi rwkha, jotono hambai khulumbai khe. Hambai.